Mkazi amuuze mwamuna wake akafunsilidwa. Ili ndi funso limene follower mmodzi wa page pompano anatipempha kuti tiyankhe. Ndiye ndifuna tiliyankhe kudzera mu njira zokwanira 7. Komano ndisanayambe kunena njira zimenezi, chimene tonsefe tikuyenera tidziwe nchonena kuti mbanja kukhulupirirana komanso kuyankhulana kulumikizana pa chizungu amanena kuti communication ndi zinthu ziwiri zomwe zili zofunikira kwambiri. Chifukwa yake ife tinalemba buku lichatinkalitchula kuti the blueprint for a happy marriage, neti nkakambamo core foundations za banja lililonse kuti ndi zinthu ziwiri zomwe zili trust and communication. Buku limene timaligulitsa pa mtengo wa 5,000 kwacha. Chinthu choyambirira chimene tonsefe tikuyenera tidziwe kunkhani imene iyo ti mzimayi kapena kuti mkazi wafunsilidwa, you have to understand the nature of the proposal. Chinthu choyambirira ndi kumvesesa kuti kodi kufunsirako nature yake ndi yotani. Chifukwa mukuyenera mudziwe kunena kuti suti ndikufunsira kwina kulikonse kumene kumakhala kuti ndi kwa serious kapena kumene kumakhala kuti ndikomulemekeza munthu. Nthawi zina mkazi kufunsilidwa kapena kuti kufunsira kumatha kukhala kuti mwina nkutheka ndi genuine intention ndithu yoti munthu yakumfuna munthuyo, kapena nthawi zina zimatha kungokhala afuna angopanga test, kungoyesa madzi kuti ali bwanji, madziwa ndakuya bwanji. So pala anthu ena ake amene samafunsira za serious koma mangofunsira kufuna kumuyesa wina wake, and pala anthu ena amene amafunsira munthu pompanga manipulate, imakhala ngati njira imodzi ya manipulation, kapena ena amangofuna fleeting basi kuti angopanga basi zachibwanabwana angompeza mkaziyo kayakakhale naye malo amodzi. So zimafunikira kudziwa kuti kodi kufunsidwa kumene ndafunsidwa ku nature yake ndiye ya mtundu wanji. Komanso pali kufunsidwa kwina kumene kumakhala harassment or unwanted attention, kungompanga harass mzimayiyo. So sukumakhala kwa good intention komano kungofuna kumpanga harass. So choyambirira chimafunikira kupanga assess the seriousness before reacting, kuti kodi munthu amene ali serious motani iweyo sanapange react. Chimenecho ndicho choyambirira chimene wina aliyense akuyenera achidziwe. Chinthu cha number 2, the importance of honesty in marriage. Tonsefe tikuyenera tidziwe kufunikira kuonena zoona komanso kokhulupirika m'banja. So tanena kale kunena kuti banja limamangidwa pa kukhulupirirana. Ndiye kumasukirana nthawi zonse kumakhala kwabwino chifukwa kumathandiza kuti mupewe kusamvesesana pakati pano. So kupanga share ma situations ngati amene wawa zimathandizira kuti zimange mgwirizanowu komanso kukhulupirirana pakati pano, komanso zimathandizira kuti mupewe kukayikirana pakati pano, komanso nthawi zina zimatanthauza kunena kuti inuyo ndiye kuti mumalemekeza banja lanu. So nthawi zina kungokhala chete zimapanga create bigger problems if discovered later. Nthawi zina zake kungokhala chete wina akakufunsirani inu mwasankha kusamuza mwamuna wanu nungokhala chete, nthawi zina zimatha kuzadzesa mavuto patsogolo mwamuna uja akazakhala kuti wazitulukira. So chabwino kwambiri ndiko kumuuza mwamuna wanu. Honesty ndiyofunikira, kunena zoona pabanja panu ndizofunikira, osabisirana kena kalikonse ndizofunikira. So mukuyenera chimenechi muzichitenga ngati chofunikira kwambiri, muzichitenga kukhala priority yanu. Chinthu cha number 3 chimene mukuyenera mudziwe ngati mwafunsilidwa, so muli pakatikati polingalira kuti ndikamuuze mwamuna kapena kuti ayi, mukuyenera mudziwe chinthu cha number 3, when it is wise to tell your husband. Nthawi imene ili yolondola, nthawi yabwino yoti mumuuzire mwamuna wanuyo. So nthawi zina zake ndi za nzeru ndithu kumudziwisa mwamuna wanuyo pamene proposalyo kufunsilidwako kuli kwa serious kapena kuti kufunsilidwako kukuchitika pafupi. Izizi simukuyenera mungozisunga nokha, mukuyenera mumuuze mwamuna wanu. Komanso ngati okufunsiraniyo mzibambo winayo akupitirizabe kumakuyankhulani, kumapitiriza kukuyankhulani, kumakupangani contact masuku ano kuli ma social media, kaya ni ma WhatsApp, kaya ni ma Facebook, izizi ngati zikupitirira simukuyenera muzisunge nokha, mukuyenera mumudziwise mwamuna wanu. Komanso nthawi zimene mungathenso kumudziwisa mwamuna wanu pamene iniyo mukufeel uncomfortable, kuti simuli comfortable, tiyerekeze kaya ndi abwana anu kuntchito ndi amene akufunsirani and you feel uncomfortable kuntchitoko, or mwina you feel unsafe fapali ena amaopseza ngati sundilola ndi kupanga zakuti. Iyinso nthawi yabwino kwambiri yofunikira kuti mumuuze mwamuna wanu. Komanso ngati pali risk ya misunderstanding later, kuti mwina simuzamvesesedwa patsogolo, ndizabwino kwambiri so kumuuza mwamuna wanu kuti ndafunsilidwa or akutaja akumandifunsira. Komanso ngati mukufuna kuti pakhale transparency, kusabisirana, kumasukirana in your marriage, ndiye kuti mukuyeneranso mumuuze mwamuna wanu za nkhani imeneyi. Izizi zimathandizira kupanga build emotional security, kuti mwamuna wanuyo akhale safe m'maganizo mwake. And this is very important mukatero, and zimaonjezera chikhulupiriro chimene mwamuna angakhale nacho pa inuyo kusiyana ndi kungozisungira zimene zizi mumtima mwanu.
Chinthu china cha number 4 chimene mukuyenera muchidziwe is when to handle it differently. Kuti nthawi zina zinthu zina sizimafunika kuzipanga escalate popanda chifukwa choti mutero. So ndikutanthauza chani? Ndikutanthauza nena kuti ngati ukufunsirani yomwina akungokufunsirani mwachibwanabwana kuti mumatha kudziwa kuti awa angopanga zizi mwachibwanabwana, kapena ina amatha kungopanga ino mwadziwa kuti uyuyo akungoseka, it's just a joke, sali serious. Or nthawi zina mwina chili harmless and wasiya nthawi yomweyo. Muma cases ngati amene wawa ndi zabwino kwambiri kuti muyike malire pakati pa inuyo ndi munthu wakufunsiraniyo kuti next time sakuyeneranso azaduse malirewa motere mmene anapangira nthawi ngati inoyo. Komanso ngati pali kuthekera kumbloka olo kumpewa munthu ngati ameneyo ndi zabwinonso kwambiri. Kumbloka kaya ma WhatsApp kaya ma Facebook olo njira ina iliyonseyo ndi zabwino kwambiri kumutani kumpanga block zisanapangidwe escalate zinthuzi. Chinthu cha number 5 chimene mukuyeneranso muchidziwe ngati mukufunsiridwa so mukufuna mutamuuza mwamuna wanu ndi setting clear boundaries with the other man. Ndizofunikira kwambiri mkazi wina aliyense azika malire pakati pa iyeyo ndi azimuna ena, chifukwa azimayi ena amakhala omasuka kwambiri. So automatically kamene kaka kwa azibambo amaona ngati ndi automatic way yowavomera olo yowapasa chance. So ndizabwino kwambiri kupanga set a clear boundary. Mzimayi okwatiwa nthawi zonse amayeneka apange marital status yake kuti iyeyo ndi okwatiwa. This has to be clear to everyone. Komanso mzimayi okwatiwa amafunikira azipewa kupanga encourage ma conversations ngati amene asamaziyambe dala. Ena amachita masuka dala usiku ogona kucheza ndi azimuna ena mukufuna mwamuna wina aganize bwanji. So iniyo musapange encourage anthu ena kuti azikumasukira ni motero. Komanso mukuyenda mupewe kucheza kwa private. So tikanena kucheza kwa private whether mwina ndi mwamuna yomwe angukhala kwina kwake olo mmakhala kwina kwake olo mmacheza ma social media cause imene jesu ni njira imodzi ya private. So mukuyenda mukhale clear osati kukhala mixed signals yayi kumaonesa ngati mukuonesa ka green light nthawi zina ka red light. Ayi mzimayi wapabanja amayeneka akhale very clear. Ma boundaries malire kupanga set kuja zimathandizira kuteteza banja lanu komanso zimathandizira kuteteza ulemerero wanu pa chizungu timati dignity. Chinthu cha number 6 chomwe chili chofunikira kwambiri mu situation iso ngati imeneyi ndicho respecting the marriage first. Mukuyena mukhale munthu olilemekeza banja lanu oyambirira nthawi zonse. So banja lanu likuyena libwere pa number 1 chinthu china chilichonse chisanabwere. So attention ina iliyonse isanabwere yochokera kwina kulikonseko banja lanu likhale laonekera kale kwa anthu enawa. Chifukwa chimene mukuyena mudziwe nchonena kuti emotional loyalty kukhala okhulupirika emotionally chimapanga mata kwambiri kusiyana ndi physical loyalty, kuti thupi lanu mukulitetezera mukhala loyo kwa wachikondi wanu. Chinthu choyambirira apart from thupi lanu zimafunika kapena kuti emotional yanu ikhale yokhulupirika kwa mwamuna wanu. Ndiye mukuyena mudziwe kunena kuti iniyo kumazisungira nokha zinthu osamamuuza wachikondi wanu kapena kuti mwamuna wanu zimene zili zinsinsi nthawi zina zimapanga create distance in the marriage. Mwamuna wanu akaziwa zimene zizi pamakhala ndithu kutalikirana at distance imene si chinthu chimene mungachifune kuti chikuchitikireni. Komanso nthawi zina zimayambisa kukayikirana mbanja atakhala zoti winayo wazakutulukirani later on. Komanso zimapanga damage trust yomwe tinayikamba ija. Komanso chinthu cha number 7 chimene mukuyena muchidziwe ndi communication style matters. Njira zimene mmamuyankhulira mwamuna wanuyo zimapanga so matter. Ndiye ngati mukumuuza mwamuna wanuyo nkhani zimene zizi mukuyena muyankhule modekha osati munjira yooneka kuti ipange create nsanje. Chifukwa pali ena makamuuza mwamuna inetu ndi anthu akundifunsiratu nkhani ndikuyambira pamenepo. So mukuyena muyankhule ndithu mwamzeru komanso modekha komanso mupange focus kukhala omasukira transparency and not drama. Komanso mukuyena mupange reassure commitment to the marriage. Popewa zimene kufunsira kwina kwakunabwerera mupange reassure nokha kwa mwamuna wanuyo muzipange commit nokha. So goal yake is clarity. Kuti pakhale clarity pakati pano osati kudzesa mikangano. Chinthu chonjezera chomalizira the exceptions and safety situations. Ngati kukufunsiraniku kukupanga involve zinthu zina ngati kukupangani harass kapena kuti kukuopsezani kapena mwina mwake akukukakamizani akungokuyankhulani zimene zizi pafupi pamenepo ndiye kuti ndichofunikira kwambiri mwansangansanga nthawi yomweyo kuti mumudziwise mwamuna wanu or mwadziwise anthu ena kuti apange intervene or mupange seek help
or protection. Mwina afuna kuchite nchiwembu china chake, mukuyena muziteteze, mukuyena mupange involve kapena olo apolisi if necessary. Ndiye timalize bwanji nkhani yathu ya lero, mukuyena mudziwe kunena kuti mmakesezi ambiri honesty, kuuzana zoona ndi kukhulupirirana ndi kumasukirana, zinthu ziwiri zimenezi ndi zomwe zimateteza mabanja. So ngati pali kufunsiridwa komwe kuli kwa serious kuti munthu ndithu akukufunani inuyo kapena akubwereza zimenezizi, zinthu zimenezi sungenenaso muzisunge nokha, mukuyena mugawane ndi mwamuna wanu. Komano ngati mwina kukufunsiraniko kuli kwa harmless olo mwina wangokuzikamba zimenezo just in passing, then mukuyena mupange set malire, chifukwa nthawi zonse zimene mwamuna wanu angadziwe zimenezo. Komano muyesese kumudziwitsa mwamuna wanuyo, but ngati simunamudziwitse mwamuna wanuyo, mukuyena mukhazikitse malire kuti munthu wina uja asazabwerezenso zimenezizi. So ma key principles pa nkhani imene iyi amene alofunikira kwambiri, amene tonse tikuyena tiadziwe, ndiko kulemekezana, imene respect ndiyofunikira kwambiri, komanso kukhulupirirana ndikomwe kuli kofunikira kwambiri, komanso kukambirana momasukirana moona mtima ndikofunikira kwambiri pa nkhani ngati zimenezi, komanso kuteteza banja lanu ndikofunikiranso kwambiri ngati mwamuna wina akukufunsirani. Ndili chikhulupiriro kuti mwadziwa lero zimene mukuyena muchite, atakhala zoti mwamuna wina wake akukufunsirani, ndiye mukusowa kuti muyambira potani kuwamuuza mwamuna wanu. Ndiye ndibwerezenso nawo ndizofunikira kwambiri mwamuna kumudziwitsa ngati mukumana ndi nkhani ngati zimenezi, chifukwa zimenezi zimamanga kukhulupirirana kwambiri m'banja mwanu. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.